Tak berdosa. Jauh. Apa tipu tak berdosa itu? Oh, iya, betul. Beta baru dengar suara dari tadi e. Beta baru dengar suara tuh. Apa hiburan itu? Hei, Retno. Pendek. Abang. Abang, abang. Tajam e. Salah, orang net kan saya itu jauh begitu. Mangantu e. Itu jago no fly. Reta, Reta aja, Reta aja. Ada. Reta. Pardi. Istirahat, istirahat. Istirahat. Samantara seng bisa injak gas lai. Ini lawan apa? Anu lawan sapa? Lawan Didi pung yang mana? Yang dulu. Tadi anggap. Kalo antua tanya Andre pun, Andre seng datang ya. Antua seng semangat. Apa mixer? Eh? Dia seng kalah. Sampe dia mau pulang pun dia lupa mixer, dia lupa Rabu datang. Iya, itu barang. Dia seperti terakhir kemarin. Jauh. Tanpa jahitan. Tanpa jahitan. Iya.